Dada baba ma khan, bacha thomo thom, satta, atta, nota nasana bacha every year bacha pai thakibo. Aro jonom. Hi guys, welcome back to another new vlog. Sob manu bhal ase koina asha ase. Aji tak apni khan support morom pra bhal pai ase. Right na support kuri thakibi. Aji content to ekdam na baba ekjon pra ekdam message dangor kura laga, etu laga reaction. Iman ki ase koile tu baba ama khan karne laga focus ase. Etu video anibo, etu pra skip na kurina last tak sai dibi. Etu sa tu sai na hoina bishi mon change hobo bhabana ase. Etu pra apni khan kiman jon sai ase, etu sa de sob manu ashish kuribo de koina etu koi di ase. To ahibi sabo, tai ki ki koi ase, aman etu sabo de. Bishi important hola ase, etu karne please morom kuri last tak sabi aro parise koile morom pra para manu khan etu video tu download kuri kene bosti bosti te apni khan la family group khan te kote kote bosti khan te WhatsApp te morom kuri kene share kuri dibi koine janai di ase de. Aro etu video kila ase koile bosti bosti te, especially bosti bosti bole maiki mota baba ma khan bacha thomo thom, satta, atta, nota nasana bacha every year bacha pai thakibo. Aro jonom kuri kene manu la ghor te rakhi dia laga ami etu kobole mon jai ase de. Ami etu kile koa ase koile, ami bi baba ekta ase. Aro ami la school te bi bishi bacha, enika la bacha bishi ase. Aro especially government primary school te enika la bacha bishi ase. Sabi, ami kobo ekta, ami koi dibole mon jai tu. Sabi, baba ma khan, bosti bosti khan, specially apuna shadi na kura time te, maiki mota apuni morom kuri kene shadi kurise. Aro kile shadi kurise koile, ekjon ekjon la pet palibo paribo, aro bacha paise koile bi, bacha pai kene bacha ke palibo paribo. Bacha na basic needs khan tu apuna dibole paribo. Kapra sapra, kha loa khan, tahan education dibole paribo koi kene jonom kurise to. Aro apuni etu bi napare koile kile bacha jonom kuri ase? Kile bacha la future bia kuri ase? Kile bacha ke dukh di ase? Apuni bacha jonom kura tu manu la ghor te nokor kuribo karne jonom kurise niki? Na khandan khandan la ghor te bacha ke rakhi dibole karne hi etu bacha jonom kurise? Apuni ki bhabi ase? Manu la ghor te rakhi ne kitab puribole dia kowa tu majority of them tu bishi dukh kuri kena nokor la kam hi kuri kena school puri ase to. Nam pra hi school te puribo di ase. Kunuba kunuba hi nohole tu bishi khan tu ghor te kancha mini kuri kena hi buhi kena kam kuri ase de. Ami la suku pra dikha la kahani koa ase tu. Bacha khan kina dukh pa ase, apuni khan jane niki? Sabi, ami bi etia, ami la bacha, etia tai jawan chokra ho jaise, 18 years, 19 hobo la ase etia. Aro etu noha time te bi, ami la bacha bi sam hoi kene ghor te aha nai koile, nohole bi school pra 10-15 minute deri ahise koile bi, ami khan baba ma chinta lagi jai. Ki hoise na, ki hoise, mane mon chinta lagi kene phone kura start hoi jai, hoda hodi hoi jai. Apuni khan tu bacha khan ke sal, sal, sal manu la ghor te kina rakhi de? Mon nebikhai niki? Ghor te tu bacha khan tu, nijor bacha khan tu pet bikhaise, nohole shordi hoise, matha bikhaise koile bi, ama, baba koi kene enka hini tang koi. Manu la ghor te thaki kene tahan kina thakibole ase? Tate kina dukh pa ase apuni khan jane niki? Mon nebikhai apuni khan nijor bacha ke manu la ghor te rakhi dia tu? Aro tahan manu la ghor thaki kene ki laga education lobo ho? Ki laga education lobo bhal para? Ami agete koa nisina, sob manu ke blame kura nahole bi, bishi khan tu enika ase. Hoi, kunuba khan tu bishi morom kore, nijor bacha nisina bishi morom kore rakha manu bi ase, hoile bi majority of them tu nokor kancha kuribole rakha hi ase. Nam pra hi government primary school te over age kuri class 1, 2 te start hoi jai. Class 10 bi punchibo ni punchibo, Isor jane. Etu na ami etu kobole mon jai tu. Etia jawan chokra chokri khan bi, apuni khan income source nai, ene koile morom pra shadi nokuribi. Morom pra hi pet palibole nohoi de. Morom khai thakibole nohoi. Bacha khan ke morom lagibi. Bishi khan ami dikha tu, baba ma khan bacha thoma thom jonom kuribo. Bacha ke oku basic needs khan dibo napare. Itu bacha khan tu ghor te baba ma la morom bi napabo, morom napai. Aro tahan saman laga laga, kapra sapra, juta suta hoile bi, mobile sobail hoile bi, baba ma ke mangibo koile bi, baba ma dibo naparibo. Ki kore? Bahar te tahan bodmas kam kuri kene, bodmas kuri tate bai lobole start hoi jai. Etu apuni jane na najane? Etu na ami etia kobole mon jai tu, morom pra baba ma khan bacha palibo naparile jonom nokuribi. Apuni khan bacha khan tu manu la ghor te kancha kuribo karne, manu la ghor te kitab puribo karne jonom hoa nohoi. Morom pra apuni khan la bacha la future te bia nokuribi. Morom kuri kene. Apuni khan jane kiman case hola ase, etia recently case la bi sabi na. Bacha ekta chukri ke enika bodmas kam kuri dikhi na. Aro etu tu ekta hi ami khan paper te huni kena ekta bishi viral jai ase. Kiman bacha aro enika dukh pai thakibo, kiman bacha enika victim thakibo. Awaz nolai kena, muk nukhuli kena, ghor bitor te, manu la ghor bitor te muk bon pa phui lagi thaka manu bishi thakibo enika. Etu nolai kena thaka, report nukuri kena bishi thakibo aro. Apuna bacha bi enika thakibo de, ghor ghor kuna kuna ghor te. Tahan muk phui pa muk nukhula khan thakibo. Etu karne ami last aro ekbar koi dibo. Morom kurina baba ma khan, bosti bosti thaka khan, kheti kura khan, nohole dukh sukh thaka, nohole kun kun jaga te hoile bi, morom pra apuni khan bacha ke palibo napare koile, bacha ke jonom nukuribi. Aro bacha la future biya nukuribi, bacha ke dukh nidibi. Etia moi iman koi dibo, aro last ebar koi dibo, kun kun hoile bi video, etu video tu morom kuri download kuri kene apuni la WhatsApp group te, family family la, bosti bosti la WhatsApp group te morom kuri share kuri dibi koina janai ase. Aro etu video sai ne buja manu bujibo, nubuja manu tu aro bi biya. Kiman jun saise, tadi aman video sa pra ekta to learn hoi kena thakibo koina akha ase. To sob manu, God bless you. Next video te log kuribo. Bye.